قال المؤلف الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى، العارف بالله، في كتابه الحكم، ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. È dâlem pertemuan sè sabellumma, kaulâ bân panjhennengngan acarèta tentang murid. Orèng sè è dâlem odi'na ka'dinto pon dâpa' dâ' ka catetan bân tingkatan majâu dâri kaloppa'an kalalayan sè bâdâ neng è dhunnya, ausaha anyarè, akarep abâ'na ka'dinto kaangghuy dâpa' bân ngaollè ridhona ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem bhâjârânna murid ka'dinto tor kadhâng sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè wa'dun, baik lèbât ilham otabâ laèn samacemma, bân tor kadhâng sè èkajhânjhiyaghi mèmpè bhâkal terjadi dâ' nèka bân laèn samacemma ta' tekka. Tor kadhâng ta' tekka. Tapè Imam Ibnu Athaillah Sakandari makè nga' dâ' ka murid, orèng sè andi' kamantebbhân kayakinan sè pon la ngolatè bi al-firasah, bi nurillah, bân laèn samacemma ka'dinto ta' ollè sama sakalè ka'dinto andi' rasa ragu dâ' ka ajunan Allah. لا يشككنك في الوعد عدم وقوع الموعود وإن تعين زمنه لئلا يكون ذلك قدحا لبصيرتك. Kaangghuy ta' mamatè polè cahaya sè bâdâ è dâlem atèna orèng ka'dinto. Samangkèn dâpa' dâ' ka hikmah sè nomer 8. إذا فتح لك وجهة من التعرف فلا تبال معها أن قل عملك. إذا فتح, nalèkana amokka' pasèra ajunan Allah. Akantha murid, orèng sè terro masemma'a ngaollèya ridhona Allah. Hakikat sakabbhiyânna manossa nèka odi' abâli dâ' ajunan Allah. Tapè bâdâ orèng odi'na ka'dinto muridun, jhân ghi' bhuru ausaha abâ'na ka'dinto kaangghuy ngaollè ridhona Allah, kaangghuy wusul ilallah. Samangkèn إذا فتح, nalèkana amokka' pasèra Allah, لك, è kaandi' bâ'na, وجهة من التعرف, dâ' ka sèttong wijhah, sèttong arah, sèttong jhâlân. من التعرف, dâri, إذا فتح, nalèkana amokka' pasèra Allah, لك, è kaandi' bâ'na, وجهة, dâ' ka sèttong jhâlân, من التعرف, dâri ta'arruf. Ma'na aslina ta'arruf ka'dinto makennal abâ'. Ta'arufan patang nal-makennal. Yakni sè èkamaksod masemma'. Masemma' Allah ta'arruf ka'dinto yakni arèng-parèngnga. فلا تبال, maka jhâ' paduli sapa bâ'na, معها, asartana ka'dissa wijhah من التعرف, أن قل, maf'ul dâri تبال, dâ' kodhu sakonè' عملك, ponapa amalla bâ'na. فإنه, maka saongghuna pasèra Allah, ما فتح, panèka ta' amokka' Allah dâ' ka wijhah من التعرف, لك, è kaandi' sampèyan, إلا, angèng, وهو, bân halè dhinèng Allah, يريد, panèka kasokan Allah, أن يتعرف إليك, dâ' kodhu ta'arruf, makennal atau masemma' arèng-parèngnga Allah إليك, dâ' ka sampèyan. وجهة من التعرف nèka ponapa? Tor kadhâng bâdâ orèng è dâlem odi'na ka'dinto sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasakè', èpakapatèyan orèng sè cè' èkabhutona bi' abâ'na, èpamèskèn parkara-parkara sè ta' nyaman dâ' ka abâ'. Coman ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, è dâlem hadis qudsi Allah adhâbu, "Idza ibtalaitu 'abdil mu'mina falam yashkuni ila awadihi anshattuhu min iqali wa abdaltuhu lahman khairan min lahmi wa daman khairan min damih wal yasta'nifil amal." Ghâmpangnga orèng ka'dinto lamon bi' Allah èberri'i ujiyân, fakir, mèskèn, sakè', pas orèng nèka narèma. Maka sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora dusana. Dusa kènèng tantoèpon. Padâ bân ghi' buru lahir, narèma. È dâlem hadis laèn, ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka orèng mukmin sè sakè'. Allah adhâbu dâ' ka para malaèkat, "Uktubu li 'abdi ma kana ya'malu shahihan muqima." Tolès tang kabulâ sè sakè' jiyâ, jhâ' sakènga ta' sakè', ajiyâ solat malem, tolès ghânjhârân solat malemma. Jhâ' sakènga ta' sakè', ajiyâ nolong tatangghâ sè andi' acara, jhâ' tolès. Adâ' sè akorang. Nèka wijhatan minat ta'arruf. Di antara wijhatan minat ta'arruf, kaulâ bân panjhennengngan sareng ajunan Allah èberri'i sèttong kondisi tojjhuna Allah kèng mangangkata dârâjhâddhâ orèng ka'dinto. Sampèyan umpamana èberri' wijhatan minat ta'arruf, la tubali ma'aha an qalla amaluk. Jhâ' peduli walaupun amalla sampèyan ta' bânnya'. Alasanna jelas dhâggi' sareng Imam Ibnu Athaillah Sakandari. "Alam ta'lam anna at-ta'arrufa huwa muridu 'alaika wal a'mala anta muhdiha ilaihi." Alam ta'lam, pamarè ghâllu lagi, Bah. Carèta'aghi. Alam ta'lam, apa ta' tao sapa bâ'na? Anna at-ta'arrufa, otabâ dâlem tulisan laèn, alam tara. Anna at-ta'arrufa, dâ' ka saongghuna masemma', yakni aparènga ka'dinto. Huwa èngghi ta'arruf, huwa dhinèng Allah muriduhu panèka sè madhâteng ta'arruf 'alaika ing attas sampèyan. Wal a'mala bân saongghuna, ay wa annal a'mala bân saongghuna ponapa bânnya'-bânnya' kalakowan anta dhinèng sampèyan muhdi panèka sè angatorraghi ha dâ' ka a'mal ilaihi dâ' ka ajunan Allah. Wa aina ma tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu 'alaik. Bân panèka è ka'dimma ma dhinèng bhârâng, kamma bhândhingnga bhârâng. Tuhdi sè aparèng sampèyan hi dâ' Allah, ilaihi dâ' Allah, sè aparèng sampèyan hi dâ' ma, ilaihi dâ' ka Allah, mimma ètèmbhâng dâri bhârâng huwa dhinèng ma, huwa dhinèng Allah, muriduhu panèka sè matekka èngghi ma 'alaika ing attas sampèyan. Jhâ' bhândhingngaghi. Sampèyan ngatorraghi kalakowan amal bânnya' dâ' ka ajunan Allah, bân ta'arruf paparèngnga ajunan Allah kalabân amalla sampèyan. Jhâ' bhândhingngaghi. Karna amalla sampèyan, sampèyan ngatorraghina. Sedhengan ta'arruf nèka paparèng dâri Ghustè Allah. Ri'-berri'na Allah jhâ' padâ'aghi bân ri'-berri'na sampèyan. Sampèyan kèng ngajuwâghi sèttong nèka paparèng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka alasanna. Can ghellâ', dâri ka'dinto, ta' osa peduli. La tubali an qalla amaluk. Makè sakonè'a amalla sampèyan, sampèyan èberri' ujian sareng ajunan Allah. Ujian nèka wijhatan minat ta'aruf, termasuk bagian dari carana Allah masemma' dâ' ka orèng ka'dinto. Mèskèn, sebagian dari carana Allah lebbi ghâmpang dâ' ka orèng ka'dinto semma'. Ta' tè bânnya' amal bân ta' osa peduli. Sè pentèng kaulâ bân panjhennengngan narèma, tantoèpon ka'dinto èdhâbuwâghi dâ' ka orèng-orèng, manabi conto sè ghi' bhuru, dâ' ka orèng-orèng sè narèma. Makè sakonè'a kalakowan kaulâ bân panjhennengngan nèka paparèng dâri Ghustè Allah. Maka orèng-orèng alèm ketika ka'dinto ècapo' ujian nèka atingkat. Tingkat sè mabâ'ân dhâbuna olama otabâ sèttong bâgiyân dâri orèng alèm ketika ècapo' musibah nèka kasokan. Anapa mè' kasokan? Enga' paparèngnga dâri ajunan Allah, engko' narèma dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fulan bin Alan kasèdhâ'ân kasokan, sèttong ulama, mè' bisa kasokan, narèma katantowan ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau kemudian adhâbu, napa è dâlem atèna dhâbuna? "Asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum." Mè'-amè' tang ana' rèya matè, mon towa dâ' budi durhaka. Pagghun senneng. Allah sè aparèng. Tapè è dâlem tingkadhân sè tèngghiyân polè ka'dinto, orèng kasèdhâ'ân nèka molar. Napa ta' narèma dâ' katantowan ajunan Allah, bhunten. Tapè beliau ka'dinto ngabâssa, samangkèn Allah masèdhâ, artèna ma' lè ghulâ seddhi. Seddhina ka'dinto bânnè sakèng ta' narèma, kèng noro' dâ' ka sè èkasokanè ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagian ulama angala' dalil dâri pendapat ka'dinto, dâri sè terjadi ketika Sayyiduna Ibrahim alaihissalam, pottrana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sèdhâ Nabi Muhammad molar. Marèksanè sahabat, la'allahu Sayyidina Umar Al-Khattab, otabâ sahabat laèn, otabâ Sayyidina Khalid ibn Walid, wallahu a'lam. "Ma yubkika ya Rasulullah?" Ponapa sè mamolar dâ' ajunan? Ponapa ta' ridho ajunan dâ' ka ponapa sè ètantowaghi ajunan Allah? Bukan kasèdhâna pottrana sampèyan nèka katantowan ajunan Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hadzihir rahmah." Ka'dinto rahmah sè bâdâ neng è atèna manossa. Dhâddhi, mapaddhâng ka kasih sayang bi' Allah èkasokanè nèka sèdhâ'ân, molarra bânnè sakèng ta' ridho. Napa bhidhâna orèng molar ridho bân ta' ridho? Molarra ka'dinto ta' but-nyebbut. Molarra ka'dinto ta' atèng-bhântèng. Molarra ka'dinto sakèng molar biyasa. Seddhi ghi kaèlangan, coma abâ' adhâbu akadhi sè èdhâbuwaghi ajunan Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sèdhâna Sayyiduna Ibrahim, pottraèpon, ghi' kana' bâdâ neng pangkuna itu. Beliau adhâbu, "Al-ainu tadma'," aèng mata jiyâ kalowar, tang mata kalowar aèng soca. "Wal qalbu yahzan," atè jiyâ, "wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun." Engko' apèsa bân Ibrahim ajiyâ seddhi. "Wa la naqulu illa ma yurdi rabbana." Engko' ta' bisa adhâbuwaghi kecuali parkara sè èkaridhoè sareng ajunan Allah. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nèka termasuk wijhatan minat ta'arruf. Sala sèttong bâgiyân dâri ta'arruf. Di antara conto, wijhatan minat ta'arruf sè aropa'aghi paparèng dâri ajunan Allah. Kaulâ bân panjhennengngan onèng, manossa ka'dinto neng è dhunnya ka'dinto, dâri maqam dhalal, dâri maqam tersesat, maqam ghaflah, nenneng neng è dhunnya acora' ta' matèya. Nom-ènoman, khamr, bân laèn samacemma. Cem-macem. Orèng ka'dinto kaangghuy ngaollè hidayah. Hidayah. Hidayah ka'dinto dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy tabukka' atè masemma' dâ' ajunan Allah. Bân panjhennengngan nyo'on jhâ' andi' bâri'na bân malem, nyo'on hidayah dâ' Ghustè Allah, nyo'on pitodos dâ' ajunan Allah, bahkan khudz binawasina ila ma tuhibbu wa tardha. Orèng kaangghuy ngaollè hidayah ka'dinto carana coma bâdâ duwâ'. Maqam ikhtiyar bân maqam ijtiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Allahu yajtabi ilaihi may yasha' wa yahdi may yunib." Allahu yajtabi ilaihi may yasha'. Allah anarèk orèng sè èkasokanè bi' Allah, kaangghuy semma' dâ' ajunan Allah, kaangghuy enga' dâ' ajunan Allah, kaangghuy atobhât dâ' ajunan Allah, kaangghuy maqam ijtiba. Sè nomer duwâ' ka'dinto, wa yahdi may yunib. Orèng ka'dinto èparèngè hidayah gara-gara orèng nèka anabah, masemma' dâ' ajunan Allah. Dâ' remma carana orèng masemma' dâ' ajunan Allah, maqam ikhtiyar, maqam inabah, kaangghuy semma' dâ' ajunan Allah, kaangghuy tabukka' atè ka'dinto dâ' ajunan Allah nèka jalur sè biyasa nèka maqam inabah, maqam ikhtiyar, pèlèyan. Carana dhâbuna ulama, sè partama, orèng ka'dinto kodhu gharsul iman fi qalbihi. wa aqlihi wa arkanil iman. Èpamaso' dâ' ka atèna orèng ka'dinto kayakinan sè mantep tentang odi', tentang ajunan Allah sebagai Pangèran, tentang Nabi Muhammad sebagai utusan, tentang Al-Qur'an nèka dhâbuna ajunan Allah dhâddhi tontonan. Gharsu wal aql. È dâdâ bân dâ' ka atè nèka èpossa'è kalabân iman. Dâ' remma carana? Kalabân ngajhi, kalabân ngajhâr, kalabân kèr-mèkkèr tentang kakobâsaan dhunnya, tentang katojjhuwân odi', tentang arapa engko' mè' bâdâ dhunnya, tentang sapa sè madâteng angèn, tentang sapa sè manyombher aèng, tentang sapa sè matoron ojhân, tentang apa sè ghunana arè bân bulân. Sakabbhiyânna ka'dinto jhâlân kaangghuy namennaghi rasa iman. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Maka taowa bâ'ân, nèka awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi istiqani. Ri'-bâri'in è dâlem kètab Sulamut Taufik, lu-ghâlluna kawâjibhân kaulâ bân panjhennengngan, ad-dukhulu fil Islam watsabat fihi. Nettep neng Islam, maso' neng Islam, bân nettep ta' kalowara polè dâri Islam. Nèka du'a gharsul iman. Cara sè nomer duwâ', pan la marè akal ka'dinto tabukka'. Hakikat kaodi'ân abâ' nèka kabulâ abâliyâ dâ' ka ajunan Allah, taujihul qalbi ila mahabbatillah. Ngara'aghi atè cinta dâ' ka ajunan Allah. Ri'-bâri'in èjellassaghi carana cinta dâ' ka ajunan Allah di antarana rabtun ni'mah bil mun'im. Setiap nikmat sè dâpa' dâ' ka kaulâ nèka èkasengaja bâdâ sè madâpa', pastè sè madâpa' Allah. Baik jalur tatemmo, baik jalur orèng asadaka, baik jalur abâ' nèka pan tajhâlân tatemmo bân orèng, pas dhâddhi jhâlân nemmo lako. Sakabbhiyânna nikmat nèka rabtun ni'mah bil mun'im. Sè nomer duwâ', orèng ka'dinto ngagungngaghi dâ' ka ajunan Allah. Ngaonèngè sèra abâ' kabulâ, sèra ajunan Allah. Sè nomer tello' nèka khauf. Atè ka'dinto pacampor antarana mahabbah, cinta dâ' Allah, ngagungngaghi dâ' ka ajunan Allah, tako' dâ' ajunan Allah. Tako' napa? Bâdâ orèng cinta nèka tako', dhâbuna Syekh Said Rahman Al-Buti, orèng cinta dâ' ka sèra abâ' palèng èkatako' sèttong, ècampollèyaghi bi' orèng sè èkacintaè. Adâ' sè lebbi èkatako' orèng cinta ka'dinto ètèmbhâng ècampollèyaghi bi' orèng sè èkacintaè. Kaulâ bân panjhennengngan pokok cinta dâ' ajunan Allah. Sè nomer tello' carana orèng ka'dinto kaangghuy maso' dâ' ka maqam hidayah atau maqam semma' dâ' ajunan Allah, al-isti'anah ala dzalik. Mènta tolong dâ' ka ajunan Allah kaangghuy, sè nomer tello' nèka norotè parèntana Allah, ajhâuwi laranganna Allah. Nomer tello'. Dhâddhi, partama ka'dinto possa'è akal kalabân pèkkèran tentang hakikat kaodi'ân pasèra ajunan Allah, pasèra Rasulullah, pasèra Al-Qur'an, napa mè' odi' kaulâ bân dhunnya, apa tojjhuwân bân odi' laèn samacemma. Ngatèla' sakabbhiyânna sè bâdâ neng è alam ka'dinto tandhâ kaulâ bân panjhennengngan. Sè nomer duwâ' nèka atè ka'dinto èajhâri, èlatih, èdorong kaangghuy cinta dâ' ajunan Allah, ngagungngaghi ajunan Allah, bân rasa tako' dâ' ajunan Allah. Sè nomer tello' nèka norotè dâ' ka parèntana Allah. Dhâddhi orèng nèka mon langsung èajhâri saporana, nèka termasuk mekanisme yang salah. Jika orèng ka'dinto langsung èajhâri pakon alako. Pakon asolat, ancaman naraka bân laèn, bhunten. Mekanismena ka'dinto, essè'è akal ka'dinto kalabân hakikat kaodi'ân, abâ' entara dâ'emma, tojjhuwânna entara dâ'emma, jhelling sakabbhiyânna bâdâ arè, bâdâ bulân, apa ajiyâ sebuah kebetulan bân laèn samacemma, paparèng, sakabbhiyânna nèka salaènna manossa musakhkhar lil insan. Nèka èkajhi bi' orèng. Pamaso' dâ' ka pèkkèran. Pan maso' dâ' ka pèkkèranna atè ka'dinto pon molaè èrassa'aghi rasa cinta dâ' Allah sè aparèng sakabbhiyânna dâ' kabhâghusân dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Sè majhâu sakabbhiyânna musibah. Tako' dâ' ka ajunan Allah, tako' ècampollèyaghi sareng ajunan Allah, ngagungngaghi sèra abâ', sèra ajunan Allah. Orèng mon la andi' rasa cinta bân tako' dâ' ajunan Allah, maka al-amru bil ma'ruf wal ijtinabun nawahi, al-imtithal bil awamir wal ijtinab anin nawahi ka'dinto dhâddhi mangkat dhibi'. Sè nomer empa' bâru ka'dinto al-isti'anah ala dzalik. Dan isti'anah mènta tolong dâ' ajunan Allah kaangghuy kowat, kaangghuy imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Kalabân cara napa? Kalabân mabânnya' adzikkèr dâ' ajunan Allah bân maos Al-Qur'an. Nèka isti'anah. Nomer lèma' orèng makè adhibi ka'dinto, dhâbuna Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Buti, maka bhâkal paddhâng dâ' ka orèng nèka tada'ulud dunya syai'an fa syai'an. Ka orèng ka'dinto ghân dhiddhi' dhunnya ka'dinto jhân ta' arghâ. Jân ta' arghâ, jân ta' arghâ, jân abit jân ta' arghâ. Ya'ni orèng ka'dinto manabi alako bânnè masalah dhunnya, untuk akhèratta. "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Jân lambâ' bâdâ orèng ka'dinto alako neng èpèkkèrna nèka dhunnya terro mobil, terro napa mèlè samacemma, bâdâ orèng alako kèng noro' parèntana ajunan Allah kaangghuy ngèngonè na' poto kalabân parkara sè halal mèlè samacemma. "Tadha'ulud dunya syai'an fa syai'an." Kèng dhiddhi' jân ta' arghâ. Arghâ. Orèng ka'dinto tandhâna pon la marè tersusun kalabân ahèr nèka molaè controng amentengngaghi akhèrat. Amentengngaghi. Nèka maqam inabah, nèka maqam ikhtiyar sè wajib èkalako bi' sakabbhiyânna manossa. Kaangghuy ngaollè ridhona Allah lèbât jalur ghi' bhuru. Essè'è otek kalabân èlmo pangataowan sè ngaonèngè sèra abâ' neng è dhunnya entara kamma abâ'. Sè nomer duwâ', latè atè kaangghuy ngaonèngè aghungnga Allah, cintana abâ' dâ' ajunan Allah, karna sakabbhiyânna dâri ajunan Allah, bân rassa tako' dâ' ka ajunan Allah. Sè nomer tello' bhuru imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Sè nomer empa' al-isti'anah ala dzalika bil adzkari wa tilawatil Qur'an. Sè nomer lèma' bhuru tadha'ulud dunya syai'an fa syai'an. Nèka maqam ikhtiyar. Coman termasuk wijhatan minat ta'arruf, lamon bâdâ orèng ka'dinto tiba-tiba èpasenneng ka ajunan Allah. Sè èmaksodaghi dâlem Al-Qur'an, "Allahu yajtabi man yasha, Allahu yajtabi ilaihi man yasha wa yahdi man yunib." Allah anarèk dâ' ka orèng dâ' ka ajunan Allah, nojjhu dâ' ka ajunan Allah. Nèka kèng nyonto'aghi bânnè Allah bhuto tamat bân bhuto zaman, gitu. "Wa yahdi ilaihi man yunib." Mon orèng inabah èberri' hidayah, tapè bâdâ orèng èpèlè bi' Allah langsung semma'. Contona, bânnya' orèng nèka tiba-tiba samalem nèka atobhât. Di antara conto sè èconto'aghi Sayyidina Syekh Sa'id Ramadan Al-Buti ka'dinto Al-Fudail ibnu Iyad. Fudail ibnu Iyad nèka orèng salbut, parampok. Fudail ibnu Iyad bânnè parampok. Orèng neng-sennengngan parampok. Ghi' parampok. Adâ' karèna orèng sè èrampok ètto' bân laèn samacemma. Fudail ibnu Iyad ka'dinto èriwayataghi sareng Imam Ibnu Asakir dâri Fudail Iyad nèka wali, dâri walina Allah, kekasihna Allah. Ècarèta'aghi, Fudail ka'dinto tokang rampok, adâ' karèna orèng lèbât neng jhâlân ka'dinto pastè èrampok bi' Fudail ibnu Iyad. Sèttong sa'at Fudail nèka cè' sennengnga dâ' ka rèng binè'. Romana orèng Arab nèka kan jhârâng ojhân nèka, di attas nèka bâdâ, terkadang bâdâ sutuh dâ' nèka. Cè' sennengnga ka rèng binè', terro tao, parpangalako rèng binè', parpangalako apa rèng binè' ro. Sè sekarang cengko' naè' nga-tengnga malem Fudail ibnu Iyad, terro tao alako apa. Ternyata sè binè' nèka parappa'na maos Al-Qur'an. Aslina Fudail ibnu Iyad ka'dinto kan orèng Uzbekistan. Tapè onèng bhâsa Arab. Pada waktu itu bhâsa Arab kan. Marè ka'dinto maca Qur'an ternyata teppa' dâ' ka dhâbuna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èmaos bi' orèng binè' ka'dinto, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah." Ghu ta' la dâpa' bâktona orèng sè iman jiyâ kaangghuy makhoso' abâ'eng adzikir dâ' ajunan Allah. Pas Fudail ibnu Iyad langsung tasitrum dâ' ka atèna, langsung adhâbu, "Ana ya Rabb." Dâpa' pon, ya Rabb. Akhèrra, dina Fudail ibnu Iyad nèka toron ka, pas langsung maso' dâ' ka tempat roma, roma ka'dinto la tadâ' orèngnga sakalè. Kharibah, rosak pon. Akhèrra Fudail ibnu Iyad ka'dinto neng-neng mèkkèrè abâ'. Bâktona ko' khoso' mèkkèrè. Ternyata è dâlem roma nèka bânnya' orèng. Mayu, Ka', la mangkat kè' sajhâlâna. Orèng kan istirahat aparjhâlânan. Ella, jhâ' mangkat. La malem kakè mangkat, mon ta' èrampok bi' Fudail lagi. Takerjhât Fudail. Engko' è sambi dânna' malè tao sareng ajunan Allah bahwa orèng jârèya tako' ka sèngko'. Dâri ka'dinto Fudail ibnu Iyad langsung mangkat dâ' ka masjid, molaè dâlem ka'dinto nyarè èlmo, dâri èlmo tako' dâ' ajunan Allah bân laèn samacemma. Dhâddhi orèng nèka maqam ijtiba. Tapè kaulâ bân panjhennengngan jhâ' rep-arepan nongko' nganḍi kèna neng maqam ijtiba tos-dântosan dhâggi'. Jhâ' padâ bân samangkèn ngoca', "Mènta mala amalan èlmo ladunni." Adâ'. Maqam ijtiba bân ladunni nèka mornè paparèng, mornè paparèng, bânnè èsarè, mornè paparèng. Dhâddhi ta' bisa. Syekh Said Ramadan Al-Buti nèka tanya'aghi, "Ca'èpon bâdâ mal-amalan, orèng mon maca ayat nèka sakèyan kalè ka'dinto lepas, lekkas kaangghuy semma' dâ' ka ajunan Allah, dajjal, ya, kadzdzab, orèng sè ngoca' lecek." Maqam ijtiba nèka ستة ètong dâri ajunan Allah. Dhâbuna Allah, "Allahu yajtabi ilaihi man yasha." Allah sè mèlè. Adâ' orèng tao temmo-temmo èpèlè sareng ajunan Allah. "Wa yahdi ilaihi man yunib." Mon hidayah nèka tergantung usahana orèngnga. Èbukka'ang hidayah nèka tergantung usaha. Usahana kowat bân laèn samacemma, terkadang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èbukka'ang. Ghi Allah sè nantowaghi masalah èberri' hidayah bân. Tapè dâri usahana ka'dinto, "Wa yahdi man yunib." Kaum istimewa. Oh, mon dâ' nèka Fudail ibn Iyad nyaman, aghi nyaman. Coma dhâbuna ulama, sakabbhiyânna orèng sè maso' maqam ijtiba mastè bâdâ sebbhâb sè tadâ' manossa onèng, coma Allah sè onèng. Kongang bâdâ sabâgiyân èpaonèng bi' ajunan Allah. Di antarana Fudail ibn Iyad nèka, ca'èpon dhâbuna sabâgiyân auliya, bahwasanya anapa mè' èpaqom ijtiba sareng ajunan Allah, ètarèk kaangghuy cinta dâ' ajunan Allah, è sèttong sa'at Fudail pun nèka loppa. Bâdâ orèng èrampok bi' abâ'ân, pan bâkto èrampok ka ka'dinto, ternyata ghâlluwân orèng sè arampok. Ajhelling sè arampok nèka èpatadâ' sakalè. Fudail ibn Iyad nèka akhèrra nolongè dâ' ka orèng nèka. Nolongè, èpaburung sè arampok nèka sè anu, sè arampok sè adâ'ân nèka sè èsoro mabâli dâ' ka rang-bhârângnga. Ternyata orèng ka'dinto andi' kaluwarga mèskèn, parpangapasa, bâdâ sè jâtèm bân laèn samacemma. Ka'dinto di antara sebbhâb bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamaqom ijtiba. Untuk itulah kaulâ bân panjhennengngan ta' pernah onèng amal sè ka'emma sè karaddhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Rasulullah malolo messen dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, beliau adhâbu, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Sekecil apapun kabhâghusân jhâ' pernah ènthèngngaghi. "Walau an talqa wajhaka biwajhin taliqin." Walaupun bâ'na tatemmo bân tarètan padâ Islamma, mapaddhâng senneng bhunga malolo. Kalakowan nè'-kènè' bâli samacemma, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Saka'dinto jhughân Abdullah ibnul Mubarak. Abdullah ibnul Mubarak ka'dinto tentara. Abdullah ibnul Mubarak ka'dinto tentara, kemudian atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk tentara sè jhubâ' bân laèn samacem. Termasuk Malik ibnu Dinar. Malik ibnu Dinar ka'dinto luar biasa. Nom-ènoman, dhing binè', judi, kabbhi èkalako bi' Malik ibnu Dinar. È sèttong sa'at nèka mellè sèttong budak, marè ka'dinto, budak ka'dinto sampè' ollè 2 taon nèka matè. Pan matè ka'dinto, ghi seddhi bân laèn samacemma. Budak binè'. Neng teppa' tangghâl malem 15 bulân Sya'ban, è dâlem kissana, beliau ka'dinto tèdung. Parpa'na tèdung nèka ghi' ta' abhâjâng Isya, ca'èpon. Ta' abhâjâng Isya. Bânnè ta' abhâjâng, kèng alako ma'siyat. Bânnè rè. Maka Malik ibnu Dinar ka'dinto ternyata kemudian amèmpè. Èkala' bi' malaèkat sokona èontallaghi ka naraka. Ngotèla' kabbhi sè bâdâ neng è naraka nèka la wat-towat sè èkoca'aghi Malik ibnu Dinar, wat-towat, nyo'on sapora, nyo'on bân laèn samacemma buru, ta' bisa. Jhât-terjhât nèka jâgâ. La kajâgâna nèka èbukka' atèna sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè maksodaghi, la ka'dinto nyamana ta'arruf, wijhatan minat ta'arruf, bagian dari ta'arruf. Maqam ijtiba. "Idza fataha laka wijhatan minat ta'arruf, fala tubali ma'aha an qalla amaluk." Jhâ' peduli ka amalla, mon bi' Allah ètarèk, was toro'. Toro'aghi. Manabi conto sè ghi' buru, otabâ ghellâ' bân laèn samacem, toro'aghi dâ' kasokanna ajunan Allah. Karena sekecil apapun ta'arruf ka'dinto paparèng dâri ajunan Allah kaulâ bân panjhennengngan rèma, jhâ' bhândhingngaghi kalabân sakabbhiyânna ponapa sè termasuk dhâbuna ulama, sebagian ulama ka'dinto adhâbuwâghi, orèng maos sholawat, paparèng rahmatta ajunan Allah, "Man shalla alayya sholatan, shallallahu alaihi biha asyra." Rahmatta ajunan Allah 10 nèka jhâ' pernah bhândhingngaghi sakabbhiyânna amalla sampèyan. Anapa? Karena rahmat nèka paparèng dâri ajunan Allah, sedangkan kaulâ bân panjhennengngan amal ka'dinto pangator. Kaulâ bân panjhennengngan ari'-berri' dâ' ka rajâ, sabânnya' apapun jhâ' pernah bhândhingngaghi dâri rajâ dâ' ka, oh, nè'-kènè'. Sè aparèng sèra? Ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa sè èparèngaghi? Dâ-beddhâ. Sè èjâgâ luar biasa. Anapa sè aparèng ajunan Rasulullah? Sè aparèng rajâ. Apalagi sè aparèng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Alam ta'lam anna at-ta'arrufa huwa muridu alaik?" Bukankah sampèyan onèng ta'arruf nèka Allah sè aparèng ka sampèyan? "Wal a'mala anta muhdiha ilaihi." Sedangkan kalakowan sampèyan sè aparèng. Sèra okorna, èbhândhingngaghi, paparèng Allah bân parèng sampèyan ta' bisa èokorraghi. "Fala tubali ma'aha an qalla amaluk fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa alaik." Wijhatan minat ta'arruf.